Guys, hari ini aku pengen bikin slime. Slime-nya seperti ini. Ya. Tapi ini nggak pakai glitter ya. Yuk langsung. Yuk, Cepetan. mulai. Nah ini kita taruh lemnya dulu. Bahan-bahannya adalah lem. Taruh lemnya dulu. Semua kan? Ya semua. Warna. Bentar. Ini aku aduk dulu. Itu masih ada tuh di sini. Kita. Dah. Itu aja. Masih ada, woi. Dan itu kita. Ini namanya lem glue. Oke. DR. Ya, lem glue DR. Nah, Ini bagus. Kita aduk sampai menggumpal-gumpal. Nah, sekarang kita masukkan warna 2 tetes. 3 aja deh, 3. Biar warnanya hijau banget. Dan nanti kita bikinnya hijau banget. Iya. Jadi karpet. Aku mau ngaduk dong. Aku dong. Tadi kan kamu udah ngaduk. Oke. Dan itu kita aduk sampai merata ya. Kasih ginian dong. Aku lagi. Dan Itu ini namanya slime activator. Ini slime activator kita nih pakai. tulisannya nih. Kita aduk sampai menggumpal dulu. Nah ini kita Sudah. kasih tahu kan. Silakan pakai. Perlu kasih Ini tahu namanya makan. slime activator. Udah cepat. Kita tuang dikit-dikit sampai Ya. menggumpal. Kita tuang Udah. dikit. Ini jadi gak ya? Aku nggak tahu sih guys. Ini udah mau menggumpal-gumpal gitu loh. Dikit. Ya. Dan itu kita tuang semua. Dan ini dia megang kamera. Itu dia tuh. Biar aku aduk sini. Biar aku yang ngaduk. Kamu kan susah. Dan ini kita ngaduk dulu. Ini kayak megang kamera, Jit, megang kamera. Ya bener. Oke guys, ini kita tambahin slime activator lagi. Dikit-dikit saja ya. Biar sampai menggumpal. Jadi kalau Nggak ada mas-masannya nih. Ya habis kan. Iya habis. Ini slime seperti ini. Jadi jadinya kayak gitu, tapi nggak ada glitternya guys. Sekarang kita nggak pakai glitter karena glitternya lagi habis. Iya. Capek membelinya. Tuh, itu jadinya tuh guys. Sampai Aduk sampai menggumpal. menggumpal kita lihatkan dulu. Dan ini belum